Sige, direct. Atong Tuhan. Oh. Okay. Ayos. Oh. Primitive ah. Ayos. Okay, kaya na po. Saan isa? Saan isa? Many hours later. Kuhan green, pure. Kani may kamu. While Patchy pulls himself together, let's see how SpongeBob's party is shaping up. Good sa mo dia bro. Good kayo. Balik sa next spot. Kaya medyo lumog na dali. Medyo mingaw no? Dito mis tangigihan. Sabing mamaw din sa unahan. Good.